ТӀерийчу боккха мохк бу исбаьхьа хаза. РогӀера талламан агӀо схьайоьллуш, вай тахана кхача билгалйина меттиг кхенах ю. ТӀерлойн мехкан шира пхьа. Вай гӀам дохорах юха дендала гӀерташ, ша лайнарг, шена гинарг вайга схьакхачо лаам болуш, цу хила атийла дӀа ца йолуш, кху хене схьаеана го хӀара башха меттиг. ХӀокху ламанца йолу ярташ башха хьо долуш ю. Наггахь вогӀург бен хьаша а воцуш латта дисина йоцуш, кхарна мехала ду-кх, муьлхха а вайх кхуза хьалавеача. Цкъа мацах дахар кхехкина меттиг адаман эсехь йисча. И аьлла, кхузара дай дӀабохийначийн къамелашка ладоьгӀуш, тхайн белхан агӀо дӀайолийра оха. 24, 27 туьнталг хилла кху кхенах юрт. ХӀинца и лаьтташ йолу яра кхенах, я кхунах лаха кхенах олу. Эцу дехьа тхан дедеша чӀийна, эцу хӀинца оцу кхуьнах хьуьяьлла кхузахь, оцу гӀуькъахула хьалавахча. Эцу тхан девежарийн меттиг хилла. Лакха ден дас дина цхьа цӀа и некъ боккхуш, цхьа угол дӀаяьккхина цуьнан. ЦӀерашца бийца тхан дехой кху агӀор оцу юкъе Ӏийна, цхьа ши-кхо семья а хилла. ТӀебаьхкина тӀеэцна нах. Вуьшта основной масса лакха кхенах, лаха кхенах. Оцу фактически разные фамилии ю лелош. Ӏала цхьана цӀийнах хьадевлла нах ду-кх тхо дерригаш кху кхенах Ӏийнарш, 90, 95%. Иштта положение хилла-кх цунна. Муьлххачунна а ма-хиллара, кхенахошна а хьоме хета-кх даймохк боху дош. И декъа дош хилла ца Ӏа, иза кхеран дай баьхна латта, цара мийлина цӀена хиш, лелийна гергарлонаш, вовшашца декъна лулахалла, цхьаьна юьхтоьхна халонаш, бина белхаш, хӀиттийна гергарлонаш ду. Кхана вай бехк ца буьллу-кх, кхузахь церан са лаьттачи а, сих-сиха кхуза хьалабахка царна лаам карийчи а. Кху юьртан цӀе яьккхича, кхенах аьлча, суна оцу Делан са дагадогӀуш дерг даймохк бохуш долу дош ду. И даймохк бохуш долу дош, цул мерза а, цул хаза а, цул дика а дош суна хезна а дац. Я вайн массарна цхьатерра а хета иза хета. Нара даймохк а бохуш дерг доккха хӀума ду. ТӀаккха яра кхенах вай даймохк ларалуш бу. Хала меттигаш хилла йолуш хилла, чӀогӀа къахьегаш хилла кхузахь нах. Шайн куьйга хьадинарг ме хьадан йиш йоцуш хилла. ТӀаккха иштта общий истори хьалаьцча, оцу кхенах истори, оцу тӀерло истори цхьатерра лара мегаш ю. Муьлхха, хӀунда аьлча тхо цхьана бертахь, цхьана дезаш, довзаш, вовшийн карош Ӏийна нах ду тхо дан. Кхуза тхан вежарий, тхан девешин бераша, тхан дешин бераша, иштта тхо цӀахь нисвелларг кхуза хьаладаьхкина ду тхан дан. Кхуза хьаладогӀуш иштта, кхузахь доцучу хенахь, массо а хенахь дог олий, кхузахь лаьтташ ю тхан я. Дуьнен чохь дийца дийла меттиг йоцуш оццул чӀогӀа безаш бу я бохк бан. Кхузара тхуна безаш пайда а бац, кхузара тхуна дезаш даьхни а дац, кхузара тхуна дезаш полезный ископаемый а яц. Тхуна я мохк беза-кх, тхан дай мисканаш хала дуьне дийна меттиг ю-кх хӀара. Хала елла-кх уьш кхузахь, хала яьккхина цара, сискал яьккхина. Адаман ши чкъор хийцаделла, амма царна тӀаьхьа тӀебогӀучийн шовкъ янза ю. Кхузахь бина а, кхиъна бацахь а. Бехказа бохийначийн лаам доьза ца бовш, кегийрхой минот мукъаеачи а, хьалабохий дай баьхна меттиг денйо. Экханан ког бен ловзаза долу лаьмнаш акха долчеран карадезо гӀерташ къахьоьгу цара. ХӀокху кхенаха тхан 12 да Ӏийна, тхо 12-гӀа дай ду кху кхенах. ТӀаккха тхан дай, тхан да, уьш окху кхенахара 1944-гӀа шарахь дӀадохош хенахь, кху чуьра арабаьхна бу, кху чуьра дӀадохийна ду уьш, дӀабахана бу. ХӀорш вайна гуш йолу хӀара гӀишло, тхан да кху чохь вина а ву, Ӏийна а ву, хӀара меттигаш дона, шира меттигаш ю. Вайна ма-гарра, цу тӀехь вайна зил олу вай шира нохчийн йозанаш долуш цу тӀехь тӀулгаш а вайна гина. ХӀара меттигаш тахана тхан Делан къинхетам болуш, иштта окху метте тхайн аьтто баьллачу хенахь тхо хьала а догӀуш, окху меттина Далла деш ду, Далла дан нийят долуш ду Дала мукъалахь. Дала мукъалахь тӀеялош ток ю, Вайна тӀаккха ма-гарри дона, даьхна некъаш ду, сельсовет ю, болх беш, юьртда ву, администраци ю, Дала мукъалахь дона, цара деш тхуна накъосталла ду, тхо тӀейогӀучу заманахь тхан нийят ду, Дала мукъалахь, хӀара тхан дай баьхна болу хӀара мохк. Кхунна Дала мукъалахь дона, кхунна дан дезарг дан, кхунна тхайн болчу аьттонца яра кечъян а, Дала мукъалахь, и нийят ду. ХӀинца шуна ма-гарри, кху шух лугӀа хьалабоьдуш болу и некъ, хьавогӀург, дӀавогӀург, хьаша да чӀогӀа тӀелоцуш меттиг хилла яра. Некъ юххехь йолуш, вайна ма-гарри дона. Хьеша да лаьттана меттиг ю яра. Нахана чӀогӀа тӀелаьцна а, царна дона хьашалла дина меттиг ю. Цундела я меттиг Дала мукъалахь вай кхунна, вай болчу ницкъ барамехь кхунна Далла деш, вай иштта хӀара меттиг та а еш, Дала мукъалахь, иншаллахь. Иштта кху меттиг вай даймохкана Далла деш, иштта вай нийят ду-кх вай Дала мукъалахь дан. Кхенахой кхиболу нохчийн ма-бохабаре шайн махках, юьртах баьхна, шийлачу ГӀумазе, Казахстане дӀабохийначара юха цӀа бахка кху лаьмнашка хьалабахка пурба ца делла. 70-чу шерашкахь колхозан жаш, даьхни лело, жаӀуй, бежаӀуй белха а хӀуьттуш, кху меттиге кхача гӀерташ сатийсинчех бу. Гилгаев Мохьмад хилла царна юкъахь, шен ден царна кхуза хьалавеана. Цу заманчохь дуьххьара шена дайначу хьолах лаьцна дуьйцу цо. УьстагӀа а, бежана а лелош кхуза Ӏаш вара. И хьалавеана дукха хан ярий кхуза? Иза 72-й или 3-й год вера. Кхуза хьала. Казахстанера ша цӀа веанчул тӀаьхьа. ХӀинца хьо дуьххьара кхуза вогӀуш хиллал хан дагайогӀий хьуна? Хьаьнца веара хьо кхуза? Дуьххьара кхуза вогӀуш тхайн деца веара со, отец массарна а, уьстагӀа а, бежана а лелош, лаьхнашца къахьоьгуш волуш стаг вара. Итон-Кхаьлла кхаччалц грузовой машинаца хьаладаьхкира, цхьа ГАЗ-51 олуш машинаш яра вайна. Цу машинаца хьала а даьхкина, цигара гӀаш кхуза кхенах кхаччалц хьаладогӀура. Юха кхуза Ӏалавди говраш а, бахам а, даьхни а долуш Ӏаш вара. Кхузара говраш а эцна, тхо юхадоьлхуш, Ӏалавди йиши кӀант Ӏийса бохуш волу. Со Ӏо а дахана, 11-ра, 12-ра говр эцна Ӏо а дахана, цигара ялта а, дама а, кхуза юучунна а дӀаса а, туьха а, кхин а важа а, цхьа повседневный, каждодневный эшаш долу хӀума а дахьаш, хьала даьхкира. Эццахь хьаладахкарах мел хан яьккхира аша кхуза? 7-8 де даьккхира со цу хенахь, иза гуьйрана дара иза. Осенью, где-то в конце октября, начале ноября иштта дара иза. 7-8 де даьккхира, юха кхуза, иштта со лахахь чу, Ӏалавди тускараш дара лаьтташ, юха цига отец шен тускараш, уьш Ӏойиттийна иштта церан Ӏан кечам беш, 7-8 де делла, иштта хан яьккхира оха. ТӀаккха Итон-Кхаьллара гӀаш кхуза хьалавогӀуш, дикка могушалла йолуш, хаза тӀехъаьлла волу саг 8 сахьте иштта хьала некъ бора. Пешком. ДогӀу юха элпара, оцу цхьа готта меттиг яра цига, цхьа гӀаланаш йолчу тӀекхачале. Цига цхьа готта меттиг яра говр, и телаш долуш, и кӀира долуш, поклажа йолуш, дехьа-сехьа ца ялор, пенах гӀорта а гӀуртий, хала дехьа йолуш, чӀогӀа инзаре некъ бара кхуза хьалабогӀуш хилларг. Хьо чу хьаьжча, хьо бухе Ӏодоьдуш долу орга ша схьадуьту тай санна хетара. Дукха лекха йолуш. Шуна гина хир ду, цхьа гӀала окху элпара ялш йолу, цхьа ши гӀала ю-кх цига, хӀинца кхузара бухула хьалавогӀуш, они полуразрушенные уьш, цу хенахь более-менее яра уьш. Юха я чу ши тӀом хилча, цара тӀе герз дитина, иштта готтур дӀаюхийра уьш, цхьаъ вообще целый яра гӀала. Нохчийчоь хьалаюьзна-кх тӀулге дилха угуш, шира заман чохь яздинчу зил-йозанех. Церан ша башхаллий, цхьадолу маьӀнаш хьулделла садатийна вай лела дезаро хаарш эгар тухуш. Амма Ӏилманчаш къар ца ло. Цхьацца Ӏилманийн монографиш язъеш, тхуна тхайн белхан некъаца карийна тӀулгийн сурташца талламаш беш, историн хаарш тӀедуьсуш лелаш бу уьш. Иштта кхин а масех зил-йоза, царна тидаме лаца билгалдан аьтто хилира тхан тахана. ХӀара вайн, шуна вайн ма-гарри, хӀара шира йоза ду. Вай нохчаша зил-йоза а олу кхунах. ХӀара кӀелара ахка хьаяьлла гуш ду вайна. ХӀара хӀун ду, хӀара окху хӀун боху? ХӀара хазнех санна шира гӀишло хилар билгалош ю хӀорш тхуна. ХӀара йозанаш вайна ма-хаарий, 1000, 5000, 2000 шо ха йолуш йозанаш ду ерш, уьш догӀу вай дехьа кхин а гойтур ду, уьш кхин а ду цигахь шортта. ХӀара йозанаш вайна ма-хаарий, оцу йозано гойту-кх яра гӀаланаш, шира гӀаланаш юй, гуш ду-кх вайна. Я меттиг ша шира меттиг юй, хиллий, йолуш юй вайна оцу йозанашо гайташ ду-кх иза. Вайна ма-гарри, хӀара тугӀи санна хӀума ю, шийла хӀума латтош. Оьрсийн маттахь аьлча, холодильник санна лелош хилла, шийла жижиг, нехча а хӀума а чохь латтош хилла цунна. Ша санна шийла чохь лаьтташ хилла, хӀинца-м хьалаюьзна ю иза, и кӀорг яра иза дон хьалха. Заманахь а кӀорг хилла ю иза. Иштта оцу хӀуманна лелош, цунах пайда эцаш хилла-кх Ӏачара, баккхийчара Ӏаш хенахь, и болх беш хилла-кх цара. ТӀулге гӀов тӀехь кхолабелла болчу тӀерлойн махкахь баьхначу ламароша кхаш лелорна хӀун лелош хилла техьа ойла, ойла кхолла го баьккхина оьшна йийча. Делахь меттигера бахархойн дийцаршкахь тоьшаллаш дуьсу, хьаьжкӀа, мукх, цхьацца орма а цара дуьсуш хилла олий. Жимма а нийса меттиг билгалъяьлча, дуьшан а дуьллуш, шайн ялта дӀаде меттигаш билгалъеш хилла цара. Цу хааршна тӀаьхьабуьсуш кхенахой а ца хилла-кх. ДӀадохале юьйш хьаьжкӀа хилла, я кхенах цхьа малхбасе а йолуш, цхьа кӀеда меттиг ю по своей природе дона, шен меттиге хьаьжжина цхьа малх дуьхьала защищённый меттиг ю яра, ма ханна а дара цунна, оцу хӀуманна. Цунах и кӀай хьаьжкӀа йолуш, вообще хьаьжкӀа дика йолуш меттиг хилла яра. И хьаьжкӀа и окху лаьттах Дела долу хӀума, цхьаболчара картолка хӀума лелош хилла иза, на хранение, сырость, влажность йоккха ю кхуза. Подвал яккха иштта меттигаш, хранилище хӀума, ну, как первая необходимость, хьуна, повседневный быт ар ду-кх вай цунах, дона, цу хӀуманна иштта хала Ӏийна кхуза Ӏийна болу нах, хала Ӏийна, хала дуьне дина цара. Хьераш хиллий хӀокхахь ма? Кху лакхахь хьера ца хилла, основной оцу лакхахь уьйшна алачу метте цхьа хьерина хилла иза, кхин баш болх беш ца хилла, цаца цу агӀор Ӏо а боьлхуш, муьтӀа хьера олуш хилла цхьа меттиг. Иза цу хенахь цига хьалаьа волуш гинчунна дагайогӀу ю иза, цхьа дечигах йина хьера яра, цхьана шерачу метте оцу цаца лахахь чу органисте. Цига органах тай а хадийна, и ручеёк хадийна, цу тайно хьийзош яра и хьера. Цу тӀе Казахстанера бохийна цӀа баьхкина вайнах, иза восстановить, функционировать дира цо. Юха кхуза оьшина хилларг кахьар хьовзош хьера хилла. Как бы куьйгаца кахьар хьовзош хьера хилла. Иза люди не успевали, нахана тоьуш ца хилла иза. Юха иза лаьттана чоь меттигаш дӀадохийначул тӀаьхьа, кхуза хьалабаьхкина Ӏийначу наха, тӀебаьхкинчу наха цара меттигаш цхьацца хӀаллакъеш. Иштта зама хилла кхуза. Кхуза хьалаваха а, хӀара меттигаш йовза а луучунна гонахе муьлха хӀун мохк бу? Дукъал дехьа, Ӏиналла сехьа Ӏохкучу Йиртийн ЦӀершехийн Мухьаммад. Жимчохь шен деца хӀара меттигаш талларе терра, цо цхьа а тайпа эсалазам боцуш схьаягайо топонимийн цӀераш. ХӀара юрт кхенах ю, хьалха яра до выселения, Бовло сельсовет чу йогӀуш хилла а ю, Итум-Калинского района. И лахахь Ӏодохуш дерг и бара, и хи, цул лакхахь йолу ярташ, шайри ши Галанчожский район чу йогӀуш хилла. Дехьара и басе, аса кхенах бас ю. Яра иштта меттигаш кхунах Беке ала, хӀинца хьуьннаш чӀогӀа густо яьлла кхуза. Цхьа жимма измененеш хилла. Цу агӀора лакхахь, я хи цхьа жима хи охьадогӀучу цу юкъа гӀола хьалаваьлча, Желашка ю. ДӀо дехьа Коти ю. Лахахь Элпхьара, Арста меттигаш ю. Лакхахь Уьйшина ю. ЧӀожа гӀола хьалавахча Уьйшина ю. Никар, Уьйшина, кхин а важа дона юьрташ ю, йоккха меттиг ю яра ТӀеричу. О, басал дехьа хӀун ю? Цу басал оцу тӀехьа Шинда эхк ю-кх, Шинда эхк ду-кх. Цу басал тӀехьа. Кхуза Ӏийнараш хӀинца примерно оцу хи тӀера хьал. Иштта оцу басха дехьа, сехьа, кхузахь кхаш хилла. Цу тӀе юьйш, оцу кхоьш хьаьжкӀий основной даар. Цхьа шерачу метте кхин а важа кхара ялта лелош хилла, кхоь хьаьжкӀа кхаш лелош хилла. Вуьшта басошкара дехьа, сехьа дона, дӀо Ӏа дукъ даллалц, мангал хьаькхна цига оцу тӀе Ӏа дукъ даллалц дича хилла цара иза. Оцул тӀаьхьа Ӏа дукъ даллай, и жима ло хӀума а тесна, заморозка хӀума хилли, латта чӀагӀделлачул тӀаьхьа цара тӀера охьатекхош, чукерчош, основной кхеран даар иза хилла-кх. ХӀокху ламанца кхиъна бераш дукхахдерш байлахь лелла ду. Иштта и аьтта доцу ламанан дахар тӀевоцу да, цу хиламо кхин а шозза хало еш хилла доьзалан кхане бераш сел довларе. Динца уьш нисбелчхьана, сатара лоьхуш, гонахь йолчу хьуьжаршка дӀалуш, Ӏелимнахе Ӏамабойтуш цхьалол биттина-кх. Ткъа царал тӀаьхьа дуьнен чу довла долчу вайна тахане муха нисъелла хиъча, Ӏадабина буьсур бара уьш вай малонех. Массо а аьтто балошшехь, дешарна вай суьпа ца хиларехь а. Кху цхьаццанахь уьш Ӏийна бу, вай дай Ӏийна меттиг яра тӀера цӀа дуй, и сера ду. Кху сехьачу ши чой Ӏийна, окху Салавди дай Ӏийна кху чохь. Кху чохь вай дай Ӏийна цхьа семья царний, тӀехьа шолгӀа семья хилла цунна. Деда ӀатӀхьажа 29-й годехьа, Кулаку аьлла, дӀавигначул тӀаьхьа кхин мичахь ву хайна а дац тхуна. Оцу гӀалахь, оцу на берегу Сунжи олура цунах, цхьа старый НКВД тюрьма хилла ю, цу чу чу вигначул тӀаьхьа кхин цуьнан тӀаьхьа кхиъна след яц тхан. 44-й годехь арабохуш хилла, юрш тӀаьхьа дай боцуш хилла. 10-й, 12-й, 8 шо кхаьчний кегий хилла уьш. ХӀинца кху юьртара дӀабигначу нахаха воккха ца хилла а ца хилла, не было. Уьш Итум-Кхаьлла Ӏа а бигина, Итум-Кхаьллахьа грузовикаш тӀе а буттуш, кхузара лехкаш дӀа а бигина, иштта дӀабигина бу цигара. ДӀабигина бу. ТӀаккха и нанош кхиийна, и наной цигахь дукхахберш дӀакхелхина дӀабевлла а бу. Юха хӀинца цигара цӀа бохуш хилла, тхан деваша 20 шо кхаьчна, 22 шо кхаьчна кегий нах хилла-кх уьш. Кхуза хьал ца бахкийтина? Ца бахкийтина, Ӏедало бохкуш бацара уьш хьал. ТӀаккха юха тӀаьхьара заман чохь а яра совет Ӏедало колхозаш яра хӀума цара йиллинчул тӀаьхьа кхуза хьабаха гӀерташ, скотникаш оформляться а деш, например, окху Салавди деваша Салман, Шовхал Салман аьлча, кху махкахь вовзаш вара иза, иза заведующий ферма а хӀоттийна. Цо хьала а эхча, лулахь а цхьаьна юьртахь цо хьалакхийлла нах бара, не пускали их. Цара юха тӀаьхьа тӀебохуш берш а, кхуза схьа а бохуш, они бух Ӏахойшина белчарна хьан тӀебогӀуш, цара нисбеш меттигаш йохуш, Ӏахойшина лакхуш, цхьана урамехь дара тхо ша дерсега Ӏаш. ХӀинца-м тӀаьхьа тӀекхиънарш цхьаьна дехьа-сехьа болу бекъабелла, ну, дукхах берш и цхьа урам бара, цхьана урамехь дара тхо вовшах, ша дерш юх-юха Ӏаш. Нохчийн лаьмнашна вайгара хӀумма а ца оьшу, вай ду царех хаза йиш йоцу, зӀе хӀоттаелла, сахьийча тӀеха. Цкъа мацах дай баьхна меттигаш бӀегӀийла ю-кх. Мел цигахь цкъа а хила воцучунна, бӀаьргашна лаца а, дӀадийца а йиш йоцу маша бу-кх эсаллиг хӀолламашна юккъе дохка хила бижна. Кегийрхошкахь ду-кх хӀинца долуш дерг. Церан лаамаш билгалйийр ю кху меттиган кхане а, тахане а. Кхуза хьадаьхкина тхан дай-дайша меттигаш ю, кхуза баккхийчара нахаьрцани кхуза хаза марзо а оьцуш, кхузахь хаза хи меттигашна дала деш, хаза хи цӀана а деш, кхузара асар дӀа а дохуш, кхуза кегийчу нахацани а хаза марзо а оьцуш, хаза хан йоккхуш, дай-дайша уьш Ӏийна а чӀогӀа хаза а хета. Дала мукъалахь кхуза тӀейогӀучу ханна кхузахь Ӏа дагахь а ву, кхузахь Ӏа ваха а, Дала мукъалахь. Кхуза тахана беанчу некъо дика кадалийта тхан хьалха ца гинарг а, ца хезнарг а хаьаршца тӀедузу. ТӀерлойн ткъех сов йолчу яртийн дукхаллех цхьаъ кхенах дӀайовзийтар хили вай. Вай кхетош дерг, хӀинццалц цхьа дийца а, гайта а аьтто бихкина меттигаш, вай йийцаре ян йиш йолчу маршонан хам беш вай жигара йорта ецахь, тептарш юха гулдан таро хир ю. Дуьненан хӀума хьалха а туьйсуш тергамза дитахь, хӀинца долуш дерг доцуш бӀаьрза хьаьвзар ду.